rituko ria igoro nigo oyore omunyankongo bwe gosori kororongo rwa Gusii abange bakomoruka buna tata bwe gosori yorogongo rwa Gusii esengenjo na nyara kora ebyegwe binge byabo Henry Motego tote ubabo Rashid ogokina gwe timu ya Shabana FC bunonyero cheiga nero rekati abali abatangani pi gochaki timu ya Shabana FC oraire timu ya Harambee Stars ningo kwanera oyo lengo mora kyo mono mekaine buna John Champion Ndibalema uyo nyalite kwenigu rituko ria igoro sensemo ya Nyamataro nyalite korekana no muri akaine gwa senka ya ensemo ya Nyamataro nakore nti roboti rubuna mangana lenga somo yega oye bwo kwenigu uyo abwatani bechiko sori avange sana valenga ensemeyo twende ensemo ya kabere studio torebuna mangana lenge kila siku ili bwana hatimaye Gase Nyabururu asa vange abasani ne amate yenko yanyara goteba buna John Champion Ndibalema niga nyara gokora egasiengia sana yogokinie biye wana kunyara kobirera aiga sorongo rwa Gusii na Kenya asobagare gwetero boroki bwaye gose coaching. We are mourning a hero asike Gusii igotukurira lisense gete lisense njomate John Champion is my model nero garetenga chikoranga tigambe coach twalusirio monto tutanyara konyana ndi bunere nero chageti umupira toratebe nere pila ya chageti umupira Gusii gaiga bono tokoteba pole sana se family pole sana se Kenyoro Nyabururu no toramwenga kie yebirero Champion gaibore twensemo ya Kigezi Uganda emyaka 53 no yomo ya etire niganganyete gocha Kenya kurigichisemya bwa save getenka yensemo ya Nyamataro ase konyamenyete go ikogosira kwaye kando na kobagati y'abachaki be timu ya Shabana FC korokie timu ya basa ya Harambee Stars niganyara gukinie biyegwa byabagosori abange igona abongo tena Champion italiere angatima yetikende yonse kordaki kekendrete Kenya. He was a very good coach o coach utwanchite oturiniria abange Gusii babeire bona abachezaji yabo Motego Deret Nyandoro babo Gikenyi babo Sevia na regent bonse baregaiga babo Rashid babo Yobes Chief na aba players bachira abake igo asensemo ya amangana mupira amangana coaching na amangana abantu bari bategete gukina asensemo ya emipira tokotebanga twanyorire pigo kubwa sana bali baikirana somo yego yunigo baru amagomba abo gochiase amate ya John Champion abwase basabire serikali kobeka emiroberi yo kumonyora munegasi elia korete gosira chigosori na ene Champion no mwaki mupira ole umuntu ole ngomiyeri kumusa abana baitu twasije amasemya okumusa abana baitu na sikintu kirabe tunakitara kitia Gusii bakirebe twale konyore nchira yo koriteni eritari yaye asoko nemo aide street yemo ye tauni gosari asa menyete gosenya matara asa menyete chinsa cha marogo banigo John Champion aini gwa senka yaye ensemo ya Nyamataro nigo bono basabire eserikali na bwatani bechi gosori kwene kibunamba bwati alionsi John Champion ali kwegerera ebyare ogokina gwenko yo asoro gongo rwa Gusii na gokinegesa kukera che gienko yo ko report regetaseni kia Ndizi TV kurwaiga sense mwa Nyaburure gotoka imya Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu chache South ime county ya Kisii elietaliane Ndemo Steven na bamangana lengeigo ensema Nyabururu rituko ria igoro asomega wokomweni omogosori gose omunyankongo John Champion ensemeli asabu itubuna Ndizi TV netoko rupore ya ito na ngora guchese amate yaye ebwatenka yensemeli ya Nyabururu gose Nyamataro andake bona ebuna Evans Areba ni meti twalitinga kintambe yokonyara go interact directly na John Champion Ndibalema kuni konyoro muganoye wetire myaka 60 abeira active senko yo ya Gusii na Kenya so bwagare andake ninki toranyale gwesomi gusanyale gwesomi gwetira obugima bwaye John Champion asichigosori. Okay, igonda tebe kana temete ko ligirerie biography yaye igari ngo mwalimu lakini asinginje commitment na passion for football agatiko bwalimu aga concentrate fully ase career ya coaching eleso ni ntangani tokora ni kurwa sare egendo tokoroka selflessness utigendo kiriga kokonya egero konya abandi ekina kiegento ekenene ndo chitokola ni kurwa sare then two ntobwata products baye Rashid ni maite Rashid na actively involved as a football na bwate Olympic youth ago bring up abana bakaso mupira Motego though not very much active in our county
kuna sports I think kuna coach ya county team ya county egento nale go kwando ya kabiri tukulani kurwa sale lesson yene sana egento kuru succession management injene coach inde mambi nden kurundo have I prepared somebody to take over from me? Those are the biggest lessons njendoche na ndanyale kupikura somuga koyo nande tokumusabiranga anyale gutimuka buyane familia yenyale kuba comforted. Kisa chinda kero konyara kwanda kero myanko buno yanyalire gosira libagade yankulendulire buyane serikali ne birengo bye chigosoli buna kere Maradona nyalite korworo honiga ndene kene buna nyale kwenda asense mo ya Argentina wende Buenos Aires sense mo ya Argentina na bokorra libaga edilitigire no mogosoli yo makaine buna Diego Maradona nagati ya vange sana te ense bune ya Tokyo ile Tokyo likorukorwo mo minyoki ulekomnyokere ense ya Japan emyake mekoro ile literte mpaka bonike buna Tokyo mo chomanyene omochi omonene ense ya Japan ndake inki kibanteke koru esabanya ngobuna abantu nabange tubate sense ya Kenya kikera koru libakali yabo gose kibakolete nkiebu esama tukagocha. Many suggestions have been given. One of them in Narora director of culture I would suggest a street ever named after him. It is okay. Abandon Korankwaga Chibarichi monument, it is okay. But I would be of the opinion Yalekonyarekan the Academy of Football. That is what he was, that is where he was actively involved. The Academy of Football, they be established in Kisii here, have been named after him, and then I think na kutokunyara go build the legacy ya because sisi kabanga ne street 20-30 years kurbono muntu nabago cho the street ili raneli tabuna bono one every Tokyo is named after an athlete which I didn't know. So sisi kabanga ne Academy of Football specifically, which we are lacking here in Kisii. Maybe funded fully by the county government or even by the central government. I think that would be the best way to keep a legacy of John Champion burning and alive. I know maoni. Yeye inega sia serikali ababuata ni kwene kibuna abanyango baito mbali kwewe senge njoma wasori buna nonye Eliud Kipchoge wetirega sa yabone koroko nda sense ya Australia ebitere binge biro osiri biro kireli etari ya Eliud Kipchoge amune chibichachiaye kwene kibuna chinse chinde nchibwato obwali buli bokonyara kwene kibuna bali banyalire konya gosoreri abanyankongo babo mbali konyara kwebeka